nokubanisela. Ngiyathetha uma nalona umnqophiso awukho. Uba ndiyohlala phansi nawe ndikubalisele. Kodwa uThixo akavumanga. Hayi. Ngoba le date ibisibethwe ngamazulu. My past Did not stick. did not stick. This is a book of Daniel. Incwadi le eyoyikekayo kwiTestamente endala. Incwadi eyohlulwe kabini. Chapter 1 to chapter 6. Chapter 7 to chapter 12. Chapter 1 to chapter 6. The Fundisbam brings what we term courtyard prophecies. This prophet of general prophecy. Chapter 7 to chapter 12 brings what we call eschatological prophecies. Mahumtolomba is prophet. Says it was his house. Emveni kwexesha nakaloku nje sohlule ngaloo nto le incwadi ibhalwe ngolwimi olubini okanye le ncwadi ilwimi mbini incwadi kaDaniel. Sikhona isiAramaic, sikhona isiHebhere kule ncwadi kaDaniel. Bantwana bokuthandaza, chapter 1, chapter 8 to 12 ibhalwe ngesiHebhere, but chapter 2, chapter 6 and chapter 7 ubhalwe ngesiAramaic. Bantwana bokuthandaza, nale chapter sifundayo is also written in Aramaic. This Aramaic was a language back then of empires. Yayi lulwimi lobacinezeli izikumkani ezithatha amazwe. It was a universal language of the time. It's Aramaic. Sifana nesiNgesi, nesiPortuguese, nesiFrance apha eAfrika. Bantwana bokuthandaza, umcinezeli wayekunika ulwimi lakhe. Le incwadi ke ibhalwe ngesiAramaic, iphinde ibhalwe nangesiHebhere. Amente ethandazayo. Le chapter siyifundayo ibhalwe ngesiAramaic. Siyayibulela loo nto leyo, bantwana bokuthandaza, ukuze abacinezeli bakaDaniel bakwazi ukuyifunda ilanguage kaDaniel ayibhalileyo. Ngoba xa uThixo ukuhlangula uThixo ukuze nabacinezeli bakho neentshaba zakho zikwazi ukubona into yokuba nguThixo lo ebehlangula. Because if it was written in Hebrew only, abacinezeli bakaDaniel could not have learned about Uthixo ngoku uhlangula. So Daniel wrote this in Aramaic so that abeyifunda bayazi into yokuba kwenzeka ntoni na, babone uThixo kaDaniel kule incwadi kaDaniel. Isakhona ebandleni. Amen. Isakhona bethuna ngecawa. Hallelujah. Ndithi kuni, my past did not stick. I'm going there. I'm going. All right. Incwadi le asaluthinjweni buyisi. Yes. Incwadi kaDaniel. Incwadi le yaseBhabheli. Incwadi yaseluthinjweni. Khamethengcwe. Bethuna yiyeke le nto yokucinga uThixo akekho. Kwampengempenke. Masiyeke into ethi uThixo akekho kwabhadakazi. Masiyeke lo. Ngoba inhlungu inkwaleko iyakwazi ukukuthatha apha iyokulahla kwampengempenge, iyokulahla eqoleni kwabhadakazi. Uthi xa ujonga ufumaniseke into yokuba akho zihlobo nabantu ukwazi babhekele kuwe. Kodwa yithi loo nto uThixo ubhekele kuwe awunabhadakazi. Incwadi kaDaniel brings to us uThixo wakwi-exile
Thixo we-exile. Thixo we-Daniel. Uthixo uthi kabemkile bonke. Asondelele. A God of the exile. A God of the exile. Amethwele awubethuna nindiva. Anindiva bethuna kwanyaka nobundawo nina. Yazi into yokuba uThixo usedanga kwakho. Ngoba thimphesithi ukhoti sinoThixo okhokhela inqanawa wayikhokhela elwandle kuzinzulu zolulwandle. Thixo banathi. All right? So God is here. God is there. God is everywhere.